Família. Fjölskylda. Fjölskylda. Hombre, mujer. Maður. Kona. El hombre, maðurinn. La mujer, kona. Maðurinn, kona. Mamma. Amma. Pappa. Pabbi. Pabbi. Madre, padre. Móðir, faðir. Abuelo, afi. Afi. Abuela, amma. Amma. Hijo, hija. Sonur, dóttir. Sonur, dóttir. Chico, chica. Strákur, stelpa. Strákur, stelpa. Bróðir, systir. Hermano, hermano. Bróðir, systir. Tío, tía. Frændi, frænka. Frændi,